Tá mé ag treanáil aniu bhagá cluthe dúrnálaíochta. Tá mé chun na lámhaoine a chuir am hain agus tá mé chun bheith ag treanáil an seo inis. So féic ar seo go conas é a dhéanamh. Now caiitiú bheith láidir, caiitiú bheith tapig agus caiitiú bheith glic. Féic ar seo Willie Man Casey. Cuirigh bheith má lámhaoine orm hain. So láb a hain, sús an sin. Agus láb a dó, sús an sin. Anis, Tommy Ray. Now seo é an jab, then tú é go Ray. Anis, if a hain, jab. If a dó, agus a trí. Agus a ríis, hain. A dó, a trí. Now, úsáidig mé an billa mar a fucking ish. Hain, dó, trí, hain. Anis, dó, an billa mar a fuck. Arish. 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 Now, caiitiú bheith topic agus láidir. Now, Bewley. Bewley. Yeah. Willie Man Casey, féic ar caiitiú bheith láidir. Caiitiú é a bhúla.